Tarik, sis. Iya, tepuk tangan buat Tri Mega. Iya. Dua pegamel, dua kidal, tepuk tangan buat dua di tengah. Dua celana udah. Ih. Niki marep betan Padang Sambian niki. Ija. Padang Sambian benar. Jelek ya, jelek. Suksma, Kuati. Ya. 2-0. Aduh, sing nyajak metode nih. Ayo, pemimpin berikutnya. Ayo, pemimpin selanjutnya. Oh, Rai, cingan PKK cantik-cantik. Tepuk tangan buat PKK-nya. Kembar tuh, tuh. Yang mana? Seorang ibu PKK yang ibu cantik. PKK-nya? Kembar tuh. Kalau ibu PKK-nya? Kayak artis Jakarta. Kalau ibu PKK-nya? Julia Perez. Terus kalau Ayu? Kuluk rabies. Ya, becikan ke tempat ibu. Nggih. Ayo, pengibing berikutnya, sayang. Apa beli? Swastiastu, Mantu. Ayo, pengibingnya, pengibingnya. Ah, lihat, cari. Yang mana, Pak? Sira. Adi sing neked pengibing menyi. Hei. Pang taén jogéd buat banjar. Beri tepuk tangan buat pengibingnya. Yan kéto modél ganas pengibing. Oyang, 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 oyang. Bisa keles. Melincer, melincer kurina. Aduh, Déwa Ratu. Yan kéto modél pengibing bisa keles kabén jogéd. Sersampi. Rai, gimana ya, Rai? Gimana ya? Betul, ya. Oh, iya, Mbak, ya, belakang, Mbak, ya. Ah, beli, beli. Ah, jero mangku ngintip. Rai, ngal, Rai, ya, Rai. Hébat pengibing, pengibing, semeton riki nika, anak-anak riki. Nggih. Pemuda riki. Banjar napi nika? Oh, nggih, Anjingan. Bisa tepuk tangan buat Anjingannya. Mantap banget. Iya, salam sama masyarakat Anjingannya, Dék ganteng. Adi nying enam. Nong nyi cang orén nyi mak iyéh. Tiang dadi panyeroan kan tiang nyoba malu. Oh, nyi nyoba malu. Nggih. Adi kéto? Sira uning nyén. Dék, iyéh, beracun, nggih. Kéngkén gitu. Tiang bener. Pica di pura sing dadi. Nggih. Tiang kan subakti kéntu. Oh. Ulian subakti tiang, makanya yén tiang kaya, tiang di luanan, tu di tebenan. Kan nyi sugihné cang? Sing, maksud tiang, dakin tiang pang nyak ngiring dakin. Nah, nginem iyéh dah, jangan ngomong. Orahé. Aduh, duh. Iken. Adi di dangin Gianyar, bon itu. Apa? Beng. Bengu. Alah. Coba kita gigitnya. Oh, ini mah scaling, scaling, scaling. Oh. Gane. Ai. Ya, hebat adik Anjingannya ya. Mana adik Anjingannya tadi? Oh, hebat saja. Inget yang ngaturang ayah di Anjingan pidan tawangi, Rai. Kéngkén inget. Yang inget, Bang Pes. Helen jani kasatuayang.